Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lester, manipud iti probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, awagannak lattan iti Lester. Ket sapay la koma ta mapili met daytoy pakasaritaak a maidrama iti radio. Ulilaakon a demmang, ket dimmakkelak iti sidong ti ikit ken kasinsinko nga adda kabaelanda iti biag. Agkasadarankami iti kasinsinko, ket dayta siguro ti rason no apay a nasingedkami iti tunggal maysa. Ta malaksid iti panagbalinmi nga agkasinsin, makunak a best friend kami pay." Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam a Lester ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Insan, sigurado nga agunget ni Mami no maammoanna nabartekak. Daytan ti ibagbagak kenka. Apay ngamin a nagbartekka ngay? Sa pay dandanin sumangpet ni Auntie. Pangaasi, insan. Saan a mabalin a maduktalan ni Mami daytoy. Kaungetnak. Pangaasi, insan. Sige, siakon ti makaammo. Basta agtalinaedka idiay silidmo, a. Saanka a rumrumuar. Wen, insan. Wen. Ala ngaruden. Mapankan idiay silidmo. Kabaelam kadi? Medyo ikarikos ti lubongko, insan. Ikarigatak a. Ala ngaruden. Mapankan idiay silidmo, ket saanka a rumrumuar, a. Siakon ti makaammo nga agrason ken ni Mamim. Sikan ti makaammo a mangisimpa kadagiti insangpetko, Lester. Wen, Auntie, dikay agdanag. Ni Marco, adda kadin? Addan idiay silidna, Auntie. Nabannog a nagpraktis iti basketball. Kunana nga aginana kanon. Ni, apay, saanen a mangan? Nangilabban apaman a simmangpet, Auntie. Nagsiguradon. Nanganen ta amangan kano no marnekan no maturog gapu iti bannogna. Kasta kadi? Wen, Auntie. Kasta ti imbagana kaniak sakbay a napan iti silidna. Ala ngaruden, uray saanmon a riingen. Datanto lattan ti aglanglang a mangan. Ammom, narigat man ti ar-aramidem. Ta no maduktalan a kalkalubam ti kasinsinmo, sigurado a sikan ti kagura ti ikitmo. Saan met siguro a maduktalan ni Auntie Belen ti panangkalkalebko ken ni Insan Marco. Pagkunaam, laglagipem, Lester. Amin a banag maibutaktak. Saan nga agnanayon a mailimedyo ti kalokuan nga ar-aramiden ti kasinsinmo. Ammom met, saanko laeng a kasinsin ni Marco. Isu payen ti imbilangko a best friend ko. Wenen, addaakon dita. Ngem ipalpalagipko laeng kenka. Kasanon no kaguranakanto ketdin ti ikitmo, no maduktalanna a kalkalubam gayam ti aramid ti kasinsinmo? Mabalin kadi, Bea? Saanko man a ni Marco ti pagsaritaanta. Ita man laengen a nagranata ngem kasta pay ti ibagbagam. Ibagbagak laeng met a. Ngem, in fairness, guapo ni Marco. Ditoy lugartayo, adu ti ag-crush kenkuana. Nag-cute ngamin. Nakitakayo ken ni Bea itay, a? Wen, insan. Nagranakami iti agawidakon. Itay man laengen a nakapagsaritakami ken ni Bea. Nagpintas a talaga ni Bea, nia? Ammom, nabayagen a crush ko ni Bea. Ania? Dayta ti agpayso, insan. Ngem siempre, saanko a mabalin nga armen ta addan relasionyo. Ni, awan relasionmi ken ni Bea. Aggayyemkami laeng. Oh? Agpayso? Mamatika kaniak, Marco. Awan relasionmi, kunak manen. Aggayyemkami laeng ken ni Bea. Kumustaka met ditoy ayan da ikitmo, Belen, Lester? Nasayaat met, Auntie Minang. Nasingpet kaniak da Auntie ken Insan Marco. Talaga nga imbilangdak a kameng ti pamiliada. Ket kapamiliadaka met a talaga, kaanakan. Kabsatmi daydi amam. Isu a kapamiliadaka. Auntie Minang. Agan-anuska, wen. Ti importante, nasayaat ti tratoda kenka. Wen, Auntie. Awan ti maibagak kadakuada. Ay, wen, naimbag man ta nakapasiarkayo. Adda gagarak ken ni Belen. Ania aya nga oras a sumangpet? Madamdama laeng, addan ni Auntie Belen. Ti nasayaat, itimplaankayo pay iti kapeyo. Ken isaganaankayo iti merienda. Sigurado a nabannogkayo iti biahe. Insan, sigurado a dinak madlaw ni Mami no aglipasak a rummuar. Ania? Sadino aya ti papanam, Insan Marco? Ket ni, sumipngeten. Diak aglibak kenka, insan. Ngem mapanak idiay balay da Bea. Sarungkarak. Kinunam met nga awan relasionyo, saan kadi? Awan. Awan, insan. No kasta ngarud, okay laeng kenka no armek ni Bea? Wen, a. Apay ketdi a saan ngay? Agyamanak, insan, a. Busy da Mami ken Auntie Minang agsarsarita. Isu a saan a madlaw ni Mami no awanak. Dika agdanag, insan. Agawidak met la a dagus. No bilang ta sapulennak ni Mami, makaammokan nga agrason, ha? Basta aglibasak a rummuar, ta sarungkarak ni Bea. Nakaidasarka met gayamen, Lester. Apag-isu, nalpaskamin a nagsarita ken ni Manang Minang. Wen, Auntie Belen, nakaidasarakon. Manang, mangantayon. Wen, adingko. Ken agyamanak iti panangpadagusmo kaniak ditoy. Ay na, Manang, awan aniamanna. Ania ka la ketdin aya? Mabisinak metten a talaga. Ay, imastoy inluto ni Lester, a. Ay na, Manang, talaga a nalaing nga agluto ni Lester. Oh, Lester, ania pay lat' ar-aramidem ngay, anakko? Ayabamon a diay kasinsinmo, ta mangantayon. Auntie Belen? Oh, ania't mapaspasamak kenka? Ayabamon ni Marco, kunak. Mangantayon. Wen. Wen, Auntie. Innak ayabanen. Kasano ngata daytoyen? Kuna ni Marco nga pagbiit la a rummuar. Ngem awan pay laeng. Sapay, sapsapulenen ni Auntie Belen. Ayan ngatan ti kasinsinko? Mabistokamin no kastoy la. Lester. Ay, naimbag ta addakan. Umaykan, agay-ayaben ni Mamim ta mangantayo kanon. Ammom, Lester, iti kabayagen ni Marco a mangsarsarungkar ken agar-arem kaniak, mariknak nga agayatak metten kenkuana. Bea. Kuela gayam a kadua ni Marco, ania? Ken nasingpet. Very caring. No kaskasano, isu ti agbalin a first boyfriend ko, nga uray adda sabali a nakariknaak iti ayat idi damo. Bea, agawidakon, ha? Adu pay ngamin ti nasken nga aramidek idiay balay. Ania? Unayka metten, Lester. Ita man laengen a makapagistoriata. Ngem agawidka a dagusen. Kua, adu ngamin ti nasken nga aramidek idiay balay. Inton maminsanto manen nga agistoriata. Oh, Lester, apay a nalidayka? Ni, saanak a naliday, Auntie. Apay koma nga aglidayak ngay? Siguradoka, barok? Awan ti rumbeng a pagdanaganyo kaniak, Auntie Belen. Okayak laeng. Nasayaat ngarud no kasta. Kunak la ketdin no ania ti mapaspasamak kenka, ta nalidayka. Saanak a naliday, Auntie. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Ni, nagpormaka, Insan Marco. Kabarbaro pay dayta polom. Oh, ania, insan? Bagayko kadi met laeng? Wen, bagaymo. Papanam aya? Adda date ko, insan. Damo a date mi ken ni Bea ita. Ta inaklonnakon. Agayan-ayatkayon ken ni Bea? Wen, insan. Inaklonnakon. Lester, itay pay a sapsapulendaka, ngem addaka la gayam ditoy bodega. Vina. Ne, apayen? Ania't mapaspasamak kenka? Apay a nalidayka? Awan. Awan, Vina. Immayak la naginana ditoy bodega. Ta medyo madi ngamin ti riknak. Ania? Ay sus, maymayat pay a naglanganka laengen ngem ti kasta, Lester. Iti kanito a maaktuannaka ti bosstayo ditoy groseria nga addaka ditoy bodega, sigurado nga ikkatennaka iti trabaho. Saan met siguro. Ken medyo okayak metten. Nakainanaakon. Siguradoka? Wen, Vina. No kasta ngarud, agsublikan iti trabahom ditoy groseria. Saan a kasta nga addaka ditoy bodega nga aglidliday. Darasem, amangan no makitanaka pay ti bosstayo. Adda parikutko, Lester. Ania dayta, Marco? Nagastosko diay inted ni Mami a kuarta a paggatang iti piesa ti lugan nga adda idiay talyer. Ania? Sa pay imbagana itay a mapanka manen idiay talyer. Ta kitaem no naurnosen diay lugan. Marigatan kano ngamin nga ag-commute ni Auntie Belen. Dayta ngarud ket. Ngem kasano a maurnos diay lugan ngay ket awanen paggatangko iti piesa? Ania ngamin ti napasamak aya, insan Marco? Nangipanam iti kuarta? Nagsarakkami ngamin ken ni Bea. Ket ginastoskon diay kuarta. Ania? Unayka metten. Sigurado nga agunget ni Auntie Belen. Saanka ibilinna pay kenka nga ibagam iti mekaniko nga idarasda a simpaen diay lugan. Masapul a makadiskitarak iti kuarta a paggatangko iti piesa, insan. Alaem pay lang diay kuartak, a. Masapul a masimpan diay lugan. Ta sigurado a makaunget ni Auntie Belen. Nangruna no maammoanna ti inaramidmo. Ha? Bulodem pay lang diay kuartak. Agyamanak, insan. Agyamanak, a. Kunakon ket, mainaig ken ni ayat ti parikutmo. Aglibakkanto pay la ngamin met, Lester. Agyamanka, ta nasingedka kaniak, Vina. Ta no saan, saanak nga agpudno kenka. Ay na, Lester. Kasayaatan no ibaw-ingmo laengen iti sabali ti riknam iti gayyemmo a girlfriend itan ti kasinsinmo. Narigat, Vina. Saan a basta maibaw-ing ti napudno nga ayat. Nangruna pay ita, ta masansan a kiddawen kaniak ni Insan Marco a siak pay laeng ti mangkuyog ken ni Bea. No kasdiay nga adda pagnada, ket kellaat a saan nga available ti kasinsinko. Ket kayat met ni Bea a dakayo ti agkuyog? Nga isandim diay kasinsinmo a kaayan-ayatna? Awan met ti parikut kenkuana. Ngem mariknak a, siempre, adda latta panagpasugnodna iti kasinsinko. Ta isuda ket ngarud ti adda relasionna. Ket dayta ti nasakit a parte ti agumko. Apay? Siak ti ad-adda a masaksakitan no kasdiay a makitkitak nga agpaspasugnod wenno masakitan ni Bea. Ay. Napalalo ti pannakapasakitko no masaksakitan ti babai nga ay-ayatek. Pasensiakan, Bea, ha? Naladawak a nakagteng ditoy. Nabayagka kadin nga agur-uray? Medyo, ngem okay laeng. Nairuamakon. Ken nairuamak metten iti panangisansandim iti kasinsinmo, Lester. Ne, ania ti kayatmo a sawen, Bea? Adun a daras a napasamak ti kastoy. Tunggal adda saritaanmi, sika ti bilinenna a mangkuyog kaniak. Ta adda kellaat a napateg nga asikasuenna. Ania't panangipagarupna kaniak? Bea, pangngaasim, dika koma agsangit. Kasano a diak agsangit? Ket masaksakitanak, Lester. Nasakit para kaniak ti kastoy nga ar-aramiden ni Marco. Saan a siak ti prioridadna. Kasla saannak a kaayan-ayat. Pasensiaam koman ti kasinsinko, ha? Kellaat la ngamin nga adda napateg nga inasikasona. Kanayon lattan a kasta, Lester. Ket sika met, Umay-ayonka lattan iti ibaga kenka ti kasinsinmo. Kanayon nga isandim no dinak makuyog. Apay a kastaka? Imbes a bagbagaam koma a rumbeng a tungpalenna no ania ti saritaanmi, ngem saan met. Gapu ta pakaragsakak ti kastoy nga ar-aramidek, Bea. Pakaragsakak la unay no kakuyogka. Ammom kadi no apay? Gapu ta ay-ayatenka, Bea. Idi pay laeng, ay-ayatenka unay-unay. Impagarupko no mabang-aranakon gapu iti panagpudnok ken ni Bea, Mr. Lonely. Ngem nagbiddutak, ta ad-adda ketdin a nagbalin a nakiro ti amin. Nakiwinnaswas ni Bea iti kasinsinko, ket immadayo iti lugarmi, isu a dimin nakitkita a pulos. Siak ti babalawen ti kasinsinko iti napasamak kadakuada. Banag nga inaklonko lattan, ket diakon nagtagtagari. Adun a tawen ti napalabas, ngem diak latta malipatan daytoy a padasko. Toy pagayammo, Lester. Pagayam a Lester, umuna iti amin, agyamankami iti panangibinglaymo iti padasmo. Nagbalinka a paratakup iti aniaman a biddut ti kasinsinmo. Ngem saanka met a mababalaw, ta malaksid a kasinsin ken imbilangmon a best friendmo ni Marco, mamatiak a kayatmo laeng ti makasubad iti utangmo a naimbag a nakem kadakuada nga agina. Isuna laeng ta babalawenka iti parte nga isandim lattan ti kasinsinmo iti pagkuranganna iti kaayan-ayatna. Daydiay ti saan a rumbeng, pagayamko. Ket maawatam met siguron ti kayatko a sawen. Daytoy ti laglagipem. Iti nagan ni ayat, saan a rumbeng nga isandim ti asinoman. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lester iti probinsia ti Benguet. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ferdinand Feria ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.